Loron 1 fulan Fevereiru, hanesan loron ezisténsia Média Suara Timor Lorosa'e ou STL ba dala 31, ne'ebé hamriik ho kbiit rasik, tanba ne'e tenke mantein imparsiál, neutrál iha informasaun ba públiku. Tanba STL ne'e la'ós foin mak ami servisu, uluk ami klandestinu, ami uza STL ne'e. Sin. Para atu saida ne'e, halo servisu ba be frente be rezisténsia nian. Sin. Ba bapa nia hotu, ba rezisténsia nia hotu, STL. Ami uza mak STL. Sá atu presta servisu ba oin ne'e? Agora presta servisu oin ne'e kan tenke hadi'a an, sai be jornalista ne'e ke profisionál, neutrál, para oinsá para tenke dinamiza be informasaun ne'ebé ke sei kredivel, ne'ebé ke akomoda ema hotu nia hakarak, labele sai fali STL ba be saida ne'e kabine be taratun tarasa. Sin. Maibé STL kontinua mantein nafatin liña profisionalizmu i hadi'a di'ak liután i para aban-bainrua ne'e sai STL ida ne'ebé ke ba povu Timor tomak, ba mundu tomak.